jar angulor bhor guri sigena adara, jar hiribe horot duli duli noneyer her haranga. Halor gurondit pori aji jeye hodo hiju. Mono murongor joreye balidir digol bago adana. Monot hodo ojar ajabuni, hodo hirbe meye loi palei ani sigonottun sena. Hintu se hirbe noniye po idu, bap ma hene edo bij hada. Monot umudo hare ejo, se bidi jeye jinghanir thidobir mije aja. To meyer digol tane tanoni di ajai ajai bacchei tana. Adamor nituttugo giritti Mongol Dhon, tar mok Dhonomola ha, po Sobon, tarar daraj Sobonore lega pora sigei sagori pene lodok dodok giritti doromoro guri tulidak. Oma. Ahi oye? Sukku uratte. Sang, sang. Mui phone di dong, ikku gom obo. Ama tui no hebe? Mui no hem, tui ha. Gum jede goi male, ar nole belle dole lega madei no paribi. Gome lega sigi sugai sagori pede male. Ekdinne Mongol Dhon gorot nei. Nitto bare bare thai, indi undi hiju ekkan ham pebar talase. Tarar po Sobon osugot pore, daktoranat nibar tenga poje nei. Ikke Dhonomalar ekkan oi pot, Sobono nange Bhogobano idu batti manana. Dibe batte be nahi ba? Tui gom ole malen, mondirot batti didongoi malen. No hemme madu, hakke hem. Jat hoda hole no sunocchi ai. Thak, jor batti. Ma do tui mani side goroj, mor hissu no obo do de ma. Mui dangor oye sagori pele tor hissu ham gora no poribo do de ma. E mani side goroj tui ma. Hissu side no gorong do ba. Tui thagode mor hi side? To babeyo gorot nei. E to hoda side guri guri age goi obol si. Ei maccho do tenga padei no pare. Sa, to babe totte hottoman hosto gore. Ikkunu tui lega pora sigi sugai sagori pede. Iyen to babor ar mor aja. Dole porichoi bujo ba, bor sagori paj para mon di. Oi ma do, te mui hostelot jebar age ba no ebo? Hamakkai hamottun ajer ole do ebo, ajer no ole do huttun edo. Ebar somoyor sakka guronai aro hoyek bojor jere Mongol Dhon adamor hai hure ekkan private company-t guard ba sogidaror ham pai. Ebar hono mode hotto motto guri lare lare tar banga madir ghor idor tuloni loi tuni loi pobor engineer banebar daraj duji olo. Hintu halor gondi baji udi hono bor osugot pori Mongol Dhonor jinghani bel dubi gelo. Ebar tar po Sobon bhaggor phole bor engineer oi elo. A tar ma Donomalar heye osuk bisuk abuji than tar bichonot. Hintu tuo nitto podo hetti rini thai ta pobo ebo seya jai. Hono ekdinne. Nei do be. Bagi nebo bile ecche hei no paribo. Hi hoda ha. Hello. Are Madhu, asole hoyonge noi, ecche no parim. Emon somoy disturb gorode. Mo office-ot ekkan student nei. Tui olo guri thak. Mui je dogan gari madi parse. Hello? Hello? Madhu? Hissu mono duk no anis be. Bagine bo hoda no mane, lega pora sikke dangor oye, ekkine bor sagori peye, aro hoda no manibo. Mui bidire jem ye. Hi olo? Daru taru habe yo no haba? Yar hon sir, ellettun dhori daru habibar setti, mattor hissu no hai. Hissu no hele ami daru hini habebong. Daru anir olo power bej. Tui ekka chesta guri sana. Hono gulek bak hai pare. Madhu, a tui tebar no hor? Bhat hitte no hotte? Bhat hana, bhat, bhat. Hakke daktor se dagi loi batti, iben ekken dami dami daru hor bhat. Tui bhat no hele tara hingiri daru habe bhat. Uff, what the fuck? I don't understand her language. Mamuri kada gode hudu jei mamu. Hi hobar sotte, hi hobar sotte, no bujongor te mui to hodani. No bujor salen. Hissu no bujor toma hodani. No bujibe do. Dangor oyoj, lega pora sikkoj, ikkunu hissu no bujibe. Toma jekke tore buro oktot ekdin boyos tor. Sekke toma bek hodani bujje tor. Ikku tui hissu bujje noi. Toma ese hotte, tar bile doctor-o no lagibo, daruyo no lagibo, bana bile thoade goraj bhat habede. Ei siyen hotte, no bujo oi. Mamu, more maf goris, mamu. Homole homole toman dangor oyo mamu, mui thar no pang. Ecche tui more mo ajol jinghani dinun monot tuli dili. More maf gor mamu. Oye bagin oye. Ta bulon jogon dori paccho, ja ebar tomai du maf sago ja. Bap-bei ma-bon lok, ma emon ikko Bhogobanor bor peye ro, hissu loi song mijibar noi. Amare adana sigeye honna, bap a ma. Baledi pot degeye honna, bap a ma. Nije no hei po sabare habeye honna, bap a ma. Amar jinghanir bek hijut jogon amar bap a ma oi, salen hitte buro halot bap ma edok bij hada. Ejo, ami bekkune ekka babi sei. Je nahi ojiriyen ajar hosto sojjo guri, po sar jinghani bali ditte din ret hosto guri ejjon, etton a ebak, se bek bap magunore mor a amar ajar ajar salam. Se loge seye logore bekkunore patturu turu.